buangh mbuo yietc zungv. Ndau wuov mbuo maaih haaix dauh kaeqv mienh daaih nziaauc fai? Hnangv nor nor zuqc jiez sin daaih gorngv deix waac. Laaix mbuo zuov mbuo yietc zungv nyei ga'nyiec deix bieqc daaih nor, mbuo nqipv cing daux gaux koi caux. Ok, mbuo nqipv cing koi la'baaix. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo aengx maaih qangx daaih taux naaiv gapv jienv doic, benx Ziouv nyei hmuangv doic, gapv jienv ceng meih, baaix meih. Yie mbuo gengh a'hneiv haic bun yie mbuo baaux nzung, bun yie mbuo hnamv nyei, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun ndaangc nyei qiex taux Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv dorh yie mbuo mv norm ziangh hoc caux dorh yie mbuo yiem mv norm leiz-baaix, bun yie mbuo dauh dauh haih duqv buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, buangv nzengc Ziouv nyei hnamv. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv koi leiz-baaix, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Bun mbuo yietc zungv jiez sin aqv. Jiez sin daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic oc. Ih ndorm bun mbuo wuov yietc zungv juangc jienv benx yietc norm sin, yietc biauv mienh. Janx-Meigaa gorngv whole family oc, mbuo benx whole family. Mv gunv mbuo fingx haaix nyungc oc, mbuo zuqc mbuo juangc dauh Ziouv Tin-Hungh benx mbuo benx norm family nyei oc. Aamen nyei fai? Naaiv mbuo juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc nyei hnyouv, borqv jienv cing-nzengc haic, cing-nzengc haic oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Cing-nzengc haic, gorngv cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lorqc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh. Gorngv Ziouv za'gengh hlo jiex oc. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daaih nyei juonh meih, longc mbuo ziangh nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih zuqc hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie. Yesu za'gengh hnamv yie. Maiv gunv yie benx dongh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih zuqc hingh jiex. Yie nyei maengc. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, yaac duqv taux naaiv duqv bungx mborqv. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih zuqc. Yietc zungv baaux mbuo nyei Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih zuqc hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih zuqc hingh jiex. Aamen nyei fai? Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa fai? Ok, bun mbuo zueiz njiec norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, borqv jienv mingh liemh mv baac jaa-ndaangc mbuo oc, naaic mbuo oix nduov daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei taux Ziouv nyei biauv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo gapv hnyouv nduov daux gaux fongc horc. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei hnamv goux jienv yie mbuo. Ziouv aac, maaih deix ninh mbuo maaih baengc, maaih deix maaih buangh zuqc kouv, maaih tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo ganh maaih lamh hnamv, haih nduov diev duqv jiex norm ziangh hoc, Ziouv aac. Mv baac hnangv haaix yie mbuo yiem norm ziangh hoc, yiem norm qangx yie mbuo maengc, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nyei en zanc-zanc bun yie mbuo, zanc-zanc maiv guangc yie mbuo, zanc-zanc jangx jienv yie mbuo, maiv la'kuqv yie mbuo, maiv hnangv baamh gen fai yie mbuo baamh mienh maaih dangh baav yie mbuo la'kuqv duqv yie mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic, mv baac Ziouv Tin-Hungh meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei sic yietc liuz nyei hnamv yie mbuo, yietc liuz nyei korv-lienh yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc, yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei domh en bun yie mbuo, domh hnamv bun yie mbuo, Ziouv aac, bun yie mbuo fungx nzuonx domh, dongh yie mbuo zornc nyei nyaanh zinh fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv yiem yie mbuo hnyouv cuotv nyungc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo fongc horc norm ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv caux jaax-mingh nziaamv liouh cuotv, naaiv nziaamv nzaaux zengv yie zuiz. O njoux Ziouv korv-lienh mbuo yietc zungv aac. taux laaix mv diuh nzung mbuo oix baaux i nzunc oc, baaux weic zuqc mbuo mv diuh nzung mbuo jangx taux hnoi ndorm wuov yiemc Ging-Sou deix hnoi ndorm laangc jangx duqv gorngv Tin-Hungh nyei gaengh hepc nyei wuov, maaih ziex dauh oix bieqc mv baac mv duqv bieqc wuov. Mbuo jangx taux mbuo nyei maengc sienx Tin-Hungh maaih deix sienx lauh oc, hnangv mbuo gorngv sienx lauh mv baac mbuo nyei lingh wuonh yiem haaix, mbuo nyei sienx fim yiem haaix oc. Mbuo zuqc naaic mbuo ganh mv diuh nzung bun mbuo jangx taux, bun mbuo saaix mbuo, mbuo zuqc nduov zuqc sienx longx. Nzunc baav baamh gen fai ganh dauh fai ni oix ziex nyungc baeng zuqc mbuo lueic fai ni, maaih deix nduov haiz mv longc jienv naaiv fai daaih zoux hnangv jangx gorngv routine hnangv ndorm muonz zoux nyei jauv oc. Bun mbuo jangx taux, mv yiemc Ging-Sou mbuo jangx taux, mv diuh nzung mbuo jangx taux zuqc sienx longx, zuqc sienx longx. Mbuo juangc jienv baaux. Zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh duqv tuix bouc. Sienx Yesu maiv zeiz zoux waac nziaauc. Dongh sienx Yesu cingx baengh orn. Ih zanc mbuo yiem naaiv tin-doc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx maiv gunv gorngv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc bieqc ziex nyungc kouv. Yaac zuqc ndiev maiv gunv gorngv haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv tin-doc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingx laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv tin-doc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo baaux nzunc nor, zuqc sienx longx, zuqc sienx longx Tin-Hungh. Zuqc sienx longx Tin-Hungh duqv tuix bouc. Sienx Yesu, sienx Yesu maiv zeiz zoux waac nziaauc. Dongh sienx Yesu cingx baengh orn. Ih zanc mbuo yiem naaiv tin-doc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx, zuqc sienx longx, zuqc sienx longx maiv gunv gorngv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc ndiev ziex nyungc kouv. Yaac zuqc ndiev maiv gunv dongh haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv tin-doc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx, zuqc sienx longx Tin-Hungh, zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv, ninh Laengz zingh dorh nzung guanh oc, mbenc mbuo nyei hnyouv bun mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo hmuangx haaix dauh duqv mbeix mbeix fai? Fai mbuo jangx duqv mbuo nyei mbeix mbeix nyei fai? Maaih deix wuov mbeix kuv mbeix fai, maaih deix mbeix hnangv jangx gorngv nor nightmare, gamh nziex nyei mbeix fai? Yie nor yie ganh nyei nza'hmien buonc naaic, yie mbeix nyei mbeix naaic, yie yietc nzengc gauh camv naaic yie mv jangx oc. Liuz wuov, ih hnoi mbuo oix dorh mbeix nyei wuov theme, hoc dauh daaih gorngv, mbuo mangc gaax Ging-Sou, mbuo mangc gaax Tin-Hungh wuov hnangv haaix nor njaaux mbuo yiem mbeix mbeix nyei jauv. Liuz mbuo yaac oix bieqc hnyouv gauh camv dongh mbuo gorngv mbeix joux waac naaiv oc. Mbuo daux gaux mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv oc. O Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie ganh se zuiz-mienh, mv baac weic Ziouv nyei en bun yie haih duqv qangx faaux naaiv daaih taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei, bun yie hnamv nyei nyungc-nyungc puix Ziouv hinc cuotv bun naaiv jiu-baang mienh duqv hiuv, bun yie zoux nyei, bun yie gorngv nyei nyungc-nyungc se haih taaih Ziouv, yaac bun yie mbuo dauh dauh haih koi yie mbuo nyei hnyouv daaih haih zipv duqv, haih muangx duqv taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou, yaac bieqc hnyouv taux ih hnoi yie mbuo taan nyei kuv fienx. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc Ging-Sou oc, mangc Ging-Sou. Ndau wuov yiem Ephesians, E^fe^so naaiv Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix bun mbuo zoux kuv sic wuov. Naaiv bun mbuo, yiem Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo naaiv ninh mbenc ziangx kuv sic daaih bun mbuo zoux oc. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo Giduc mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, Tin-Hungh maaih ziangx ninh nyei mouz deic bun mbuo, maaih ziangx ninh gong bun mbuo zoux nyei. Mv baac lengc jeiv nyei, dongh ninh mv gaengh zeix mbuo wuov, ninh zungv mbenc ziangx mv deix kuv sic daaih bun mbuo zoux, dauh dauh zoux aqv. Nor oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyauv daaih nor mbuo la'kuqv oc, la'kuqv taux naaiv yaac mbuo mv bieqc hnyouv taux fai, mbuo lorz mv buatc fai. Mv baac Ging-Sou ndau wuov remind mbuo, mv yiemc Ging-Sou remind mbuo gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx kuv sic bun mbuo zoux nyei. Da'yietv nyungc se ninh mbenc ziangx bun mbuo dauh dauh lengc jeiv nyei zoux. Aqv, da'nyeic nyungc, Tin-Hungh yaac bun mbuo gapv jienv doic benx yietc biauv mienh, yietc norm jiu-baang juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih nyei, oix zoux nyei, mbuo ganh zoux naaic longc jienv nyei, mv baac gauh longc jienv jiex naaiv mbuo gapv jienv doic benx yietc norm jiu-baang zoux naaiv gauh longc jienv jiex. Naaiv se da'nyeic nyungc oc. Ndau wuov Ging-Sou ninh yaac gorngv taux, dengv taux naaiv yiem da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 27 naaiv ninh gorngv, hnangv gorngv mbuo juangc jienv benx yietc norm sin, mbuo Giduc mienh juangc jienv benx yietc norm sin liuz nor, ndau wuov mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei Ziouv nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux kuv sic naaiv mv zeiz kungx mbuo ganh lengc jeiv hnangv. Hnangv nor naaiv mbuo se zuqc daaih zoux leiz-baaix. Hnangv nor naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo mv zeiz ganh youh biauv liuz doqc Ging-Sou daux gaux duqv, yie mv zuqc mingh caux haaix dauh. Mbuo maaih deix haiz hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor naaic mv zuqc, mv doix Ging-Sou. Liuz nor mbuo zuqc gapv jienv doic zoux leiz-baaix, benx yietc norm sin, juangc jienv gong zoux, liuz juangc jienv ziex nyungc dongh wuov yietc dauh mienh zoux mv cuotv nyei wuov, mbuo gapv jienv qaqv mbuo se haih zoux duqv cuotv. Wuov, Ging-Sou yaac gorngv taux yiem da'yietv Bide da'feix zaang da'ziepc naaiv, wuov ninh yaac gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh lengc jeiv nyei maaih zingh nyeic. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih yietc dauh nyei zingh nyeic caux yietc dauh nyei mv fih hnangv. Hnangv nor mbuo yietv gapv jienv liuz nor mbuo se daaih haih zoux duqv cuotv gong, zoux duqv mingh deic, zoux duqv cuotv banh zeic. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo mv zeiz kungx longc mbuo nyei zingh nyeic daaih, wuov bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Mbuo zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic daaih ceix jiu-baang, ceix Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx juangc jienv gong zoux oc. Hnangv nor nor mbuo gorngv mbeix mv joux waac naaiv, yiem ih hnoi wuov taan nyei Ging-Sou naaiv yie oix porv mengh daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux mbeix mv joux waac naaiv mv zeiz kungx mbuo bueix jienv m'njormh mbeix mbeix wuov hnangv oc. Da'yietv nyungc se dongh naaic oc, mbuo dauh dauh maaih deix bueix m'njormh liuz nor mbuo mbeix mbeix. Da'nyeic nyungc naaiv mbeix norm wuov eix leiz oix ih hnoi gorngv taux gorngv mbeix mbeix fai mbeix naaiv yaac bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Mbuo nyei maengc mbuo ziangh jienv dongh mbuo mv zeiz njormh nyei ziangh hoc wuov, mbuo nzang nyei, mbuo nyie nyei wuov, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc mbuo oix mauv taux, haaix nyungc mbuo oix zoux taux wuov, ih hnoi mbuo gorngv taux mbeix nor, lomh deix zuqc nzengc, lomh deix funx jienv oc. Mbuo dauh dauh mienh yiem hlo, yiem ndo wuov faix nyei taux mbuo hlo taux mbuo gox wuov, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv jienv, mbuo oix zoux naaiv, mbuo oix zoux wuov, mbuo oix mauv naaiv, mbuo oix mauv wuov yiem mbuo nyei maengc. Mv deix naaiv funx mbeix oc. Ih hnoi mbuo gorngv joux waac naaiv lomh deix funx jienv. Liuz da'faam nyungc aeqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv, dongh mbeix joux waac naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo daaih, Tin-Hungh nyei mbeix bun mbuo. Liuz nor bun mbuo oix zuqc zieqv duqv taux naaic, oix zuqc buatc taux naaic. Mv zeiz kungx mbuo ganh mauv hnangv, zeiz nyei saah? Maaih ziex nzunc naaic mbuo nyei maengc mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux banh zeic fai mbuo zoux saeng-eix fai mbuo zoux ziex nyungc naaic, gauh camv naaic mbuo mauv zoux deix daaih bun mbuo duqv longx. Mv baac aengx oix bun mbuo zieqv duqv aengx gauh jangv deix. Mbuo yaac zuqc hnamv taux mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz mienh zunh doz, mbuo mingh haiz mingh buangh zuqc ziex nduov norm jiu-baang fai haengh douh mienh nduov zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx zoux ziex nyungc naaiv, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mv zeiz kungx zoux daaih bun mbuo ganh nza'hmien buonc, mv baac mbuo zuqc mauv taux zoux daaih duqv Tin-Hungh nyei guoqv, duqv hiaangx jienv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei mbeix bun mbuo dauh dauh. Nor oix bun mbuo zieqv duqv hnangv haaix nor haih, da'yietv zieqv duqv naaic, da'nyeic lorz duqv buatc zoux, liuz da'faam yaac maaih qaqv zoux oc. So ih hnoi yie longc joux waac mbeix naaiv se dongh mv deix buo nyungc nzengc oc. Mv baac gauh longc jienv jiex dongh nqa'haav kang naaiv oc. Tin-Hungh nyei mbeix bun meih nyei maengc. Tin-Hungh nyei mbeix bun meih nyei maengc liuz, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv naaic, meih hnangv haaix nor longc naaic, meih hnangv haaix nor ceix, liuz meih hnangv haaix nor haih zoux duqv cuotv oc. Mangc Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo duqv taan camv nzunc oc, duqv gorngv camv nzunc. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv dorngx oc. Liuz nor, ndo wuov janx waac gorngv plans, liuz yie an jienv parenthesis gorngv dreams. Ninh gorngv oix bun mbuo maaih za'eix. Za'eix naaiv se benx hnangv mbeix nor oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh nyei za'eix oix zoux daaih tengx duqv mbuo. Tin-Hungh nyei za'eix bun daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv haih ceix duqv Tin-Hungh nyei guoqv, haih ceix, haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv deix naaiv funx mbeix oc. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaih ziangx longx haic nyei za'eix bun mbuo, bun mbuo haih duqv longx oc. Liuz yaac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Nor haaix zanc mbuo buangh zuqc nduov kuonx naanc, maaih haaix nyungc aac, maaih haaix nyungc kouv nor, mv baac bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv nor, mbuo ziangh naaiv baamh gen ziex nzunc mbuo haih nduov wuov lingh wuonh dingx laaih oc, lorz mv buatc jauv yangh. Hnangv nor naaiv gengh longx haic bun mbuo. Liuz mv duqv la'kuqv taux gorngv Tin-Hungh ninh zungv mbenc ziangx naaiv bun mbuo. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, dorh jaa yie gorngv deix mbuo buo nyungc mbeix naaic, Tin-Hungh nyei mbeix bun mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc longc gauh longc jienv jiex yaac gauh hlo jiex. Liuz mbuo gengh zuqc zieqv duqv naaic liuz nor, mbuo se daaih haih zoux duqv cuotv oc. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc naaic, nduov wuov gauh hlo jiex oc. Mbuo ganh nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo oix zoux nduov wuov daaih bun mbuo ganh duqv longx nyei naaic, dorh mingh beiv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo nor, gengh zuqc gorngv mv fungc aqv. Nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic, zieqv duqv naaic. Ging-Sou ninh yaac hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei mbeix naaic yiem mbuo nyei maengc naaic ninh mv zeiz aapv mbuo oc. Ninh zeix mbuo daaih maaih mbuo nyei fiem-fingx, maaih mbuo nyei eix leiz, maaih mbuo nyei cong-mengh, maaih mbuo nyei banh zeic naaiv. Dongh mv deix naaiv Tin-Hungh longc yiem mbuo nyei maengc, yiem gu'nyuoz zoux gong. Liuz mbuo haih dorh naaiv daaih longc liuz haih zoux duqv cuotv Tin-Hungh nyei za'eix, haih zoux duqv cuotv Tin-Hungh nyei mbeix bun yiem mbuo nyei maengc. Liuz zieqv duqv gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv cuotv nzengc deix, yaac ninh zoux daaih gengh gauh longx jiex dongh mbuo haih zoux duqv cuotv wuov. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih buatc longx haic, buatc horpc haic, mv baac dorh mingh beiv Tin-Hungh nor, wuov se gengh faix haic, gengh zoqc haic. Tin-Hungh zoux nyei, mbuo bun Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei za'eix zoux cuotv yiem mbuo maengc naaiv, za'gengh longx haic, yaac haih za'gengh zoux duqv ziex nyungc hlo haic, nernh haic oc. Naaiv se weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh, nernh jiex nyei Tin-Hungh, nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Tin-Hungh ninh zungv gorngv, wuov, mbuo hnamv daaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv cuotv longx haic, ninh aengx zoux daaih aengx gauh longx jiex naaic oc. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei mbeix mauv zoux, Tin-Hungh ninh haih tiuv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei aqc nyei cuotv daaih, ninh haih zoux daaih bun mbuo maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx hnamv oc. Ninh haih tiuv nzengc nyungc-nyungc cuotv daaih liuz, bun ninh nyei za'eix haih cuotv duqv longx cuotv daaih bun mbuo haih zieqv duqv. Se gorngv mbuo ganh ei mbuo nyei nor, maaih ziex nzunc mbuo zoux jienv mingh, daaih mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc nor, mbuo mv haih jaiv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo ganh jaiv mv cuotv fai jaiv mv hingh. Mv baac mbuo ei Tin-Hungh nor, ninh haih tiuv. Mv gunv gorngv maaih nduov ziex nyungc yiem naaiv baamh gen orqv nyei daaih hoic zuqc mbuo, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv ninh haih tiuv duqv daaih benx longx nyei. Oc, ninh nyei circumstance, dongh nyungc-nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen naaiv, se nduov naaiv baamh gen mv zeiz dunh yunh nyei baamh gen. Maaih ziex nyungc cuotv daaih haih nduov orqv nyei jauv nqaeqv zuqc mbuo, bun mbuo hnyouv namx, bun mbuo tuix bouc. Mv baac Tin-Hungh ninh haih tiuv daaih orn mbuo hnyouv tengx mbuo duqv longx. Ging-Sou yiem Laauc Yaangh wuov, Tin-Hungh ninh yaac hnangv nor laengz ninh ngaengc waac oc. Ninh gorngv, Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Tin-Hungh nyei gaengh ninh koi daaih naaiv, mbuo baamh mienh mv haih guon duqv. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh koi ziangx gaengh, mv baac maaih ziex nzunc mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv maaih qaqv, mbuo yaac zieqv mv duqv fai mbuo lueic, fai mbuo zoux mv taux, mbuo lomh mv bieqc Tin-Hungh koi daaih nyei gaengh. Mbuo nyei buonc, mbuo oix zuqc bieqc Tin-Hungh koi daaih nyei gaengh. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh koi daaih nyei gaengh naaic mv zeiz hungh hec bieqc. Orqc, mbuo hiuv naaic nyei. Mbuo zoux kuv sic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mv zeiz hungh hec. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei. Hnangv nor naaiv, mbuo nyei nduov gong-buonc, mbuo nyei nduov horpc zuqc zoux nyei naaiv, Tin-Hungh koi daaih mienh mv haih guon, mv baac mbuo oix zuqc bieqc. Se gorngv meih mv bieqc nor, meih piatv mi'aqv. Mv gunv gorngv gaengh koi jienv norm biauv naaic, ninh koi jienv gaengh, mv baac meih mv bieqc norm biauv naaic, meih mv hiuv duqv gu'nyuoz maaih haaix nyungc. Mienh mbenc ziangx hnaangx yiem gu'nyuoz nyanc, koi ziangx haic meih bieqc, meih mv bieqc, meih mv haih duqv ninh mbuo hnaangx nyanc. Fih hnangv nyei, dongh norm eix leiz, dongh norm fangx, bun meih mbuo zieqv duqv meih nyei maengc maaih ziex nzunc orqc. Jiex daaih wuov, fu zanc ninh zunh taux ninh gorngv, haaix nyungc naaic mbuo hiuv duqv horpc zuqc zoux, mbuo mv zoux naaic mbuo dorngc Tin-Hungh orqc. Liuz nor, gauh camv naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo hiuv nyei, haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac taux ziangh hoc mbuo mv zoux. Maaih ziex nyungc mbuo mv zuqc saauv taux orqc. Maaih deix lueic, maaih deix gamh nziex, maaih deix mbuo daaih maaih jaiv sin nyei jauv orqc, gauh camv naaic. Hnangv nor bun mbuo jangx taux naaiv, Tin-Hungh ninh koi ziangx gaengh, mv baac mbuo zuqc bieqc, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc, mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong. Nduov wuov naaiv se longc jienv haic bun mbuo. Hnangv nor, Tin-Hungh koi ziangx gaengh, Tin-Hungh bun ziangx mbeix meih mbuo yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc manc-manc dorh deix za'eix, dorh mbuo hnamv nyei naaiv zieqv duqv daux gaux fungx bun Tin-Hungh. Meih mbuo haiz hnamv nyei naaiv, mbuo oix zoux haaix nyungc kuv sic naaiv, mbuo zuqc dorh daux gaux bun Tin-Hungh. Ziouv aac, yie nyei hnyouv yie haiz oix zoux mv deix gong, yie oix zoux naaiv, yie oix zoux wuov. Naaiv se horpc meih nyei fai? Naaiv se meih nyei za'eix bun yie fai? Mbuo daux gaux liuz, mbuo haiz Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, janx waac gorngv hnangv confirmation wuov, mbuo horpc zuqc zoux. Naaiv longc jienv haic. Mbuo zuqc maaih naaiv, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih naaic nor, wuov mbuo benx Giduc mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo guangc ziangh hoc hnangv orqc. Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, janx waac gorngv purpose wuov, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic ninh mv tiuv. Mv gunv gorngv mbuo lunx gox taux haaix zanc ninh mv tiuv. Ninh oix mbuo sienx kaux ninh. Ninh oix mbuo zunh ninh nyei kuv fienx. Ninh oix mbuo zoux ninh nyei kuv sic. Mv baac ninh nyei mbeix bun mbuo nyei maengc naaic, nduov wuov mbuo nyei ziangh maengc lunx taux gox naaic ninh tiuv nyei. Orqc, hnangv nor porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, mbuo gauh maaih qaqv, mbuo yaac haiz nduov wuov mbuo gauh maaih cong-mengh nor, mbuo mauv nyei naaic gengh gauh camv. Haaix nyungc mbuo oix zoux. Aeqv, mbuo gox jienv mingh nor, mbuo haiz mbuo qaqv nduov wuov sienc jienv mingh liuz nor, gauh mv haih zoux Tin-Hungh fangx gau mv haih zoux gong, beiv hnangv taux mingh zunh kuv fienx. Mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, haaix norm deic-bung mbuo yaac oix mingh yaac mingh duqv oc. Mbuo yietv gox daaih nor, mbuo buonv-sin maaih baengc camv daaih nor, mv gunv gorngv mbuo mingh zunh mv baac nduov mbuo mau jienv njiec. Norm eix leiz se bun mbuo zieqv duqv taux gorngv mouz deic naaic mv tiuv, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaic, mbuo gox jienv mingh nor ninh tiuv jienv mingh. Aengx mbuo yietv gox daaih mbuo mv haih mingh nor, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc mv zuqc zoux fai? Mv zeiz. Mbuo yietv gox daaih dorh norm nyungc zeiv bun mbuo buatc taux zunh kuv fienx naaiv oc. Mbuo gox daaih mbuo mv haih mingh, mv baac mbuo haih tengx daux gaux, mbuo haih mingh dengv ganh dauh, mbuo ih zanc haih longc internet, haih longc Facebook, haih longc ziex nyungc, haih longc naaic zunh. Mbuo buatc Mister Callaway ninh zungv haih yangh jauv, mv baac ndorm-ndorm muonz-muonz ninh longc ninh nyei email zunh kuv fienx tengx ganh dauh wuov oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo haih zoux wuov. Mbuo nyei maengc nduov wuov gox jienv mingh, tiuv jienv mingh liuz nor, nzunc baav mbuo nyei za'eix tiuv jienv mingh, mv baac mouz deic naaic mv tiuv. Nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic liuz bun mbuo zieqv duqv naaic, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh ninh oix buatc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux faix nyei sic liuz, ninh buatc mbuo ziepc zuoqv hnyouv ninh aengx jaa camv jienv mingh oc. Matv^taai Sou ninh gorngv naaiv camv nyei oc. Ninh gorngv longx haic taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ninh bun mbuo zoqc nyei, mbuo ziepc zuoqv hnyouv zoux, ninh yaac bun gauh camv mbuo. Mbuo yaac hnangv nor zeiz, mbuo baamh mienh mbuo zoux gong naaiv oc, mbuo nyei fu'jueiv haaix dauh fih hnangv nyei. Mbuo zunc mbuo nyei fu'jueiv zoux diqv dien mv baac buatc ninh zoux gauh camv nor, dingc hnoi mbuo bungx hnyouv ninh mbuo, mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo haih zoux duqv cuotv, mbuo aengx bun gauh camv ninh mbuo. Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh yaac hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz ninh za'eix, ninh bun mbuo zoqc nyei jiez gorn, mbuo mv duqv zuqc dorh daaih guaix gorngv nqemh mv duqv, mv kang gong-bou nqemh mv duqv haiv oc. Mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux jienv mingh, haih jienv mingh, liuz Tin-Hungh jaa jienv mingh. Liuz nor naaiv se gengh longc jienv nyei bun mbuo. Liuz nor hnangv nor mbuo gorngv naaiv nor maiv haaix nyungc gong. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv faix haic fai hlo haic bun mbuo. Mbuo mv zuqc nqemh haaix nyungc. Mbuo buatc haih zoux haaix nyungc mbuo gunv zoux. Tin-Hungh buatc mbuo nyei oc, Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei. Hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv. Liuz ziex nzunc mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv haih zunh doz fai mbuo mv haih baaux nzung fai liuz nor mbuo nyei gong fu-sux Tin-Hungh naaic mv zic duqv haaix nyungc. Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor mangc. Da'yietv nyungc oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh bun mbuo haih hnamv duqv cuotv. Hnangv gorngv mbeix yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh ninh bun mbuo haih hnamv duqv cuotv. Naaiv nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo liouc nyei, maaih banh zeic nyei naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Liuz nor ninh bun mbuo haih hnamv duqv cuotv daaih. Mv norm mbeix naaiv mbuo oix zoux nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv. Liuz, ndo wuov, Ging-Sou ninh yiem duqv gorngv taux ninh zeix mbuo mienh, ndo wuov, caux ndo wuov saeng-kuv mv fih hnangv. Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv ninh, bun mbuo haih hnamv duqv tong, liuz bun mbuo gunv saeng-kuv la'haaix ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Saeng-kuv naaic ninh mbuo maaih instinct hnangv oc. Ninh mbuo mv haih hnamv taux wuov ndaangc, ninh mbuo mv haih mbenc taux wuov ndaangc oix zuqc hnangv nor zoux. Kungx mbuo baamh mienh haih naaic hnangv, weic zuqc mbuo zuangv mbuo Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Naaiv se gengh longc jienv haic bun mbuo. Liuz nor mbuo se daaih ziux goux taux nyungc-nyungc yiem naaiv lungh nyei, yiem ndo wuov koiv nyei, yiem ndo wuov ndau-beih, yiem lungh nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Mbuo naaic zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo mangc gaax mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo longx-longx samx mangc naaiv lungh ndiev ninh zeix daaih naaiv naaic, maaih mbu'ziex nyungc mbiauz, maaih mbu'ziex nyungc norqc, maaih mbu'ziex nyungc ndiangx, maaih mbu'ziex nyungc biangh, maaih mbu'ziex nyungc gaengh, ndo wuov gueiv la'haaix ziex nyungc naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic se gengh, janx waac gorngv creative oc. Ninh se gengh hnamv duqv jangv, hnamv duqv tong, ninh cong-mengh gengh longx haic. Se gorngv ninh zeix mbuo daaih zuangv ninh nor, mbuo dauh dauh naaiv mv baac hnangv nor oc. Yie buatc mbuo mienh maaih ziex dauh ziex nzunc, ninh mbuo za'eix naaic se gengh longx haic. Ninh hnamv duqv ziex nyungc za'eix naaic yie mv hnamv taux oc. Yiem haaix daaih? Yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Naaiv se gengh longx haic. Gorngv taux creative, yie mbuo guaav fun sieqv hlo dauh Amelia wuov, faix nyei mv baac mbuo buatc cuotv yiem naaic oc. Ninh naaic ndo wuov Maaih deix naaic mbuo zoux gong fai mbuo haaix nor nzuonx mingh nor, ninh zorqv mborqv lorh haaix nyungc, ninh japv nzengc, ninh zoux daaih hnangv engineer nor, ninh oix daaih build. Wuov hnoi yie mbuo nzuonx mingh, ninh zorqv i norm cereal daaih, ninh zorqv tape daaih netv jienv liuz, ninh zorqv dongh wuov mbuo dox funnel wuov, ninh zorqv cereal dox njiec naaic, njiec ga'ndiev, ninh gorngv naaic ninh zoux wuov cereal nyei factory nor. Ninh gux nyei njiuv naaic maaiz daaih ndaaix jaaix, ninh mingh japv japv glue gorngv daaih njiuv naaic mv haih koi. Liuz mv baac mbuo zieqv duqv naaic fu'jueiv, ninh mbuo maaih ndo wuov hnamv nyei jauv, maaih za'eix nyei jauv ninh mbuo zoux, mv baac yiem ninh mbuo faix ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo mv haih longc jaa-sic la'haih zoux waaic ziex nzunc. Zinh ndaangc naaic mbuo domh mienh loz-hnoi nor, mbuo fu'jueiv haaix nor zoux nor, mbuo gorngv dauh fu'jueiv naaic ceux haic, mborqv ninh mbuo, hemx ninh mbuo. Mv baac Meigaa deic-bung naaiv ninh mbuo njaaux mbuo buatc fu'jueiv hnangv nor naaic nor, mbuo horpc zuqc, janx waac gorngv foster, mbuo horpc zuqc tengx ninh mbuo, ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux jienv mingh, bun ninh mbuo haih hlo faaux yiem naaic, bun ninh mbuo haih liouc faaux yiem naaic. Ninh mbuo siec hietc hnyangx hnangv ninh mbuo kotv jiez gorn zoux naaic daaih maaih ziex nyungc messy fai maaih ziex nyungc waaic lorqc. Mv baac longc jienv se ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ninh hnamv nyei jauv naaic, mbuo zuqc zieqv duqv taux naaic naaic. Mbuo mv zeiz kungx hemx ninh mbuo hnangv, mbuo zuqc njaaux, tengx ninh mbuo, yienx ninh mbuo, ceix ninh mbuo nyei zingh nyeic oc. Aeqv, liuz nor mv gunv gorngv nduov ninh gux haaix qiex jiez, mv baac yie mbuo mv hemx ninh oc. Yie mbuo kungx njaaux ninh gorngv zuqc nduov longc faix fim deix, nduov mv duqv zoux waaic hnangv naaiv. Aeqv, liuz yie corc se aengx dorh jienv ninh mingh nduov wuov loh, mingh maaiz styrofoam ziex nyungc daaih bun ninh gaatv daaih zoux ziex nyungc bun ninh ganh zoux oc. Mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh zoux hnangv nor fih hnangv nyei. Mbuo buatc fu'jueiv naaic maaih norm nqorngv-famv longx haic, mv baac maaih ziex nzunc naaic hnangv gorngv mbuo fungx mingh doqc sou liuz nor, dieh hnoi naaic ninh mbuo njaaux gorngv ninh mbuo taaih sic la'haaix yaac zuqc taaih yiem naaiv gu'nyuoz deix senc ninh mbuo zoux ziangx daaih naaiv oc. Hnangv jangx gorngv nor, inside the box. Mbuo za'naaic dangv zuqc mbuo fu'jueiv mv bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei zingh nyeic, mv longc bun ninh mbuo hnamv cuotv ga'nyiec hnangv jangx gorngv outside the box wuov. Mbuo baamh mienh naaic nzengc hnangv nor oc. Liuz setv mueiz mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih oix zuqc ei nzengc leiz, oix zuqc ei nzengc nyungc-nyungc. Aa, Tin-Hungh nyei zingh za'eix, Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo za'naaic mv duqv longc. Tin-Hungh mv oix buatc mbuo hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih haaix nyungc hnamv naaic, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong liuz nor, mbuo ndo wuov hnamv duqv cuotv longx haic nyei za'eix. Gunv dorh daaih longx, mbuo jiu-baang mbuo buatc haaix nyungc mbuo zoux mv horpc, zoux mv taux, ndo wuov mv zeiz kungx daanh hnangv, mv baac daav za'eix daaih njaaux, daav za'eix daaih dorh daaih longc yiem naaiv jiu-baang. Hnangv haaix nor ceix mbuo jiu-baang gauh longx oc, gauh wuonv, gauh ndo wuov maaih qaqv. Liuz zoux bieiv nyei mienh naaiv maaih ziex dauh, ndo wuov maaih deix mv maaih mbuo nyei za'eix fai mv maaih mbuo cong-mengh, mv hnamv mv taux naaic. Se gorngv mbuo buatc haaix nyungc horpc zuqc wuov naaic, mbuo dorh daaih tengx jienv oc. Naaiv nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv taux gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih gengh dauh dauh ninh gengh bun longx haic nyei za'eix bun mbuo, bun longx haic nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo dorh daaih longc duqv la'kuqv taux naaiv oc. Da'nyeic nyungc bun mbuo zieqv duqv, se gorngv mbuo mv maaih mbeix fai mbuo mv maaih za'eix fai yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh jienv naaiv baamh gen naaiv, ndo wuov mbuo daic jienv mingh hnangv. Mbuo gox jienv mingh naaic, se gorngv mbuo maiv lamh hnamv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv maaih za'eix mingh zoux haaix nyungc aqv. Gengh kungx yiem biauv zuov jienv, buonv-sin naaiv hei jienv njiec, butv baengc camv jienv mingh. Aeqv, liuz yietc hnoi jiex yietc hnoi hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh daic jienv mingh aqv. Aeqv, mbuo buonv-sin yaac mau jienv njiec. Hnangv nor naaiv se gengh longc jienv haic bun mbuo dauh dauh. Aeqv, mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo horpc zuqc maaih hlo za'eix hlo jienv mingh. Liuz mbuo yaac zoux nduov dengv doic. Hnangv nor naaiv mbuo jiu-baang se daaih haih wuonv, se daaih haih hiaangx, se haih jorm. Maaih ziex nzunc mbuo daaih taux naaiv mbuo haiz gorngv naaiv jiu-baang nduov maiv maaih haaix nyungc jorm fai maiv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Aeqv, liuz mbuo mv longx-longx zaah mangc taux mbuo nyei maengc, dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux mbuo lomh mv zoux. Aeqv, mbuo mingh nuqv ganh dauh. Liuz nor, aav dangh ganh dauh daaih naaic gaax nyungc, meih buonc meih zoux haaix nyungc tengx naaiv jiu-baang haih jorm faaux, haih henv faaux. Hnangv nor naaic, nduov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yaac haih fai mbuo yaac maaih mbuo buonc. Nor, mbuo maaih mbeix naaiv se daaih haih bun mbuo henv jienv faaux. Se gorngv mbuo mv maaih mbeix, mv maaih mauv, mv maaih za'eix nor, lauh jienv mingh naaic, mbuo nduov wuov daic jienv mingh, mbuo lingh wuonh daic jienv mingh, mbuo jiu-baang namx jienv njiec. Mbuo mv oix hnangv nor. Tin-Hungh ninh yaac mv oix hnangv nor. Ziouv zoux m'nqorngv liuz ninh mv oix ninh buonv-sin daic jienv mingh oc. Hnangv mbuo m'nqorngv naaiv, mbuo nyei sin naaiv, mbuo m'nqorngv nangh mv baac mbuo buonv-sin daic jienv mingh, huv jienv mingh naaic, mbuo mv oix. Mbuo buatc haaix ndau mau naaic, mbuo zuqc ceix, mbuo zuqc dengv. Nor bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv, mbuo nyei buonc dauh dauh maaih taux naaiv. Ging-Sou waac yiem Cong-Mengh. Ninh gorngv taux gorngv haaix norm dorngx maiv maaih laauc yaangh nyei jauv, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv. Janx waac gorngv taux gorngv no vision, hnangv gorngv mbuo laauc yaangh mbuo mv buatc taux wuov ndaangc maiv za'eix nor, ndo wuov mbuo daic jienv mingh hnangv oc. Janx waac gorngv perish. Liuz nor, nyungc-nyungc mbuo nyei gong, mbuo nyei business, mbuo nyei company naaiv ninh mbuo maaih vision nyei. Hnyangx-hnyangx naaic ninh mbuo mauv duqv zoux new product fai ndo wuov siang-ceix ndaix fai ndo wuov oix mauv maaic duqv mbu'ziex fai oix zuqc maaih mv deix nyei, mv maaih naaiv nor daic jienv mingh hnangv oc. Aeqv, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei mbeix yiem mbuo naaiv za'eix mbuo zuqc maaih mauv. Mv gunv gorngv mbuo haaix gox hnangv yie gorngv nor, gox jienv mingh ninh maaih gox nyei za'eix, lunx nyei ziangh hoc maaih lunx nyei za'eix, yietc dauh nyei caux yietc dauh nyei mv fih hnangv. Ndo wuov, mienh lunx mienh doqc Ging-Sou hiuv nyei oc, Albert Einstein, yietc dauh guai haic, genius, maaih cong-mengh longx haic. Ninh gorngv joux waac, ninh gorngv, ndo wuov, imagination is more important than knowledge. Yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo mbeix nyei gauh longc jienv jiex mbuo nyei cong-mengh. Naaiv aqv, dongh wuov guai jiex dauh mienh ninh hnangv nor gorngv. Aa^me^li^gaa Deic-Bung, ninh gorngv Aa^me^li^gaa Deic-Bung naaiv ndo wuov hungh yienh naaic lunx nyei ziangh hoc naaic, ndo wuov mv ndongc ganh norm deic-bung. Ganh norm deic-bung naaic ninh mbuo njaaux duqv longx haic, ninh mbuo taaih ndo wuov fin-saeng haic nor, mv baac setv mueiz usually taux university la'haaix nor, dieh norm deic-bung nyei naaic kungx mauv daaih mbuo naaiv Aa^me^li^gaa Deic-Bung hnangv. Nernh jiex nyei university gauh camv jiex yiem naaiv Aa^me^li^gaa Deic-Bung. Zoux haaix nyungc? Aa^me^li^gaa Deic-Bung ninh mbuo maaih creativity, ninh maaih imagination. Ninh mv zeiz kungx mangc knowledge hnangv. Hnangv nor setv mueiz mbuo mangc naaiv Aa^me^li^gaa Deic-Bung ninh mbuo ceix duqv cuotv ziex nyungc longx haic, weic zuqc ninh mbuo dengv horqc saeng, njaaux horqc saeng, dorh mingh hnamv. Mv zeiz kungx ndo wuov hnangv communist deic-bung naaic, ninh maaih ziangx leiz, mbuo doqc sou, mbuo zoux gong, mbuo zoux da'haanx, zoux haaix nyungc baeqc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei ndo wuov government fai hungh jaa paaiv daaih nyei ei jienv naaic zoux. Aengx maiv qangx mingh ndo wuov hnamv ganh ca'lengc zoux mbuo nyei za'eix mbuo mauv nyei naaiv. Mv baac Aa^me^li^gaa Deic-Bung ninh mbuo za'gengh dengv taux naaiv. Aengx setv mueiz mbuo buatc Aa^me^li^gaa Deic-Bung mv gunv gorngv maaih ziex nyungc waaic, mv baac maaih ziex nyungc longx gorngv yiem naaiv ndo wuov zeix cuotv daaih oc. Nor bun mbuo zieqv duqv za'gengh longx haic. Da'faam nyungc oc, da'faam nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv, hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc maaih ndo wuov mbeix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo mv haih mingh haaix, mbuo lorz mv buatc hnangv dingx laaih nor, mbuo dorngc jauv oc. Liuz ndo wuov bun mbuo Ging-Sou waac ninh yaac dengv taux ndo wuov yiem Ephesians da'yietv zaang 18 naaiv oc, ninh gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang. Ziouv ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Naaiv Tin-Hungh ndo wuov bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv oc, dongh wuov ndaangc mv duqv buatc nyei wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv ndo wuov mbuo maaih Tin-Hungh nyei za'eix naaiv longx haic. Liuz weic gauh camv naaic, mbeix naaic wuov ndaangc oc. Mbuo buatc mbeix naaic yiem wuov ndaangc. Liuz aqv, Tin-Hungh heuc mbuo, janx waac gorngv calling. Liuz Tin-Hungh bun norm mbeix yiem mbuo nyei maengc, yiem wuov ndaangc oix cuotv daaih wuov. Mbuo zieqv duqv liuz nor, mbuo za'gengh zuqc guv jienv zoux. Mbuo mv zeiz bungx ndortv, mbuo mv zeiz bungx guangc. Tin-Hungh koi ziangx gaengh, nda'haaix aac baac, mbuo oix zuqc yangh ndo wuov jauv-hepc mingh duqv bieqc taux ninh nyei gaengh. Liuz nor mbuo se daaih haih zoux duqv cuotv za'eix, Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo wuov. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, mbuo zoux mv cuotv oc. Hnangv nor naaiv, ndo wuov, mbuo buatc taux Baulo gorngv nyei waac, ninh daux gaux taux bun mbuo oc, bun mbuo haih zieqv duqv oc, bun mbuo haih duqv siang-mbeix. Se gorngv mbuo haiz mv maaih lamh hnamv, mv maaih za'eix oc, mbuo oix daux gaux bun Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv maaih siang-za'eix bun mbuo nyei maengc. bun mbuo haih benx kuv nqox, kuv auv, kuv die, kuv maa oc, liuz kuv ong, kuv gux, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ndau wuov ei mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Da'feix, mbeix hinc taux gorngv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux longc mbuo nyei maengc zoux cuotv nyungc-nyungc oc. Liuz ndau wuov mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, ninh yietc nzunc zoux deix bun mbuo goiv yienc jienv mingh. Jiex daaih wuov yie duqv gorngv taux sanctification, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix. Ninh mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv za'naaic bun mbuo zoux cuotv nzengc, mv zeiz hnangv nor oc. Aeqv, liuz hnangv mbuo loz-hnoi Janx-Kaeqv doqc fai loz-hnoi I^saa^laa^en doqc wuov nyungc scroll wuov oc, ninh mbuo njunc daaih, sou ninh mbuo njunc daaih wuov, ninh mbuo koi deix daaih doqc liuz, doqc liuz ziangx mingh daaih naaic koi jienv mingh wuov oc. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh zoux cuotv nyei naaic hnangv nor, yietc nzunc duqv deix. Gauh camv naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun za'eix mbuo daaih zoux liemh zeih yietc nzunc cuotv nzengc. Maaih deix naaic hnangv gorngv mbuo bieqc hnyouv nzengc nor, mbuo gamh nziex fai oc. Tin-Hungh zoux naaic maaih deix ziex nyungc mbuoqc horngh haic fai oc. Aeqv, liuz nor mbuo ei jienv zoux fai nzunc baav mbuo doix-dekc, doix-dekc mbuo mingh zuqc pien mingh oc. Liuz nor Tin-Hungh ninh aengx dorh mbuo nzuonx, liuz mbuo mingh pien mingh, mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo ginv dorngc, mbuo dingc dorngc fai mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh aengx zorc mbuo nyei maengc, aengx bun mbuo zuotc duqv gorngv yietc nyungc. Dieh nzunc mbuo buangh zuqc mv kang sic fai mv kang situation, mbuo mv zeiz aengx ginv dorngc wuov zoux aqv. Mbuo zieqv duqv mi'aqv. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh longc naaiv ceix mbuo. Hnangv nor mbuo se daaih yiem naaiv baamh gen, hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mingh mbuo duqv njoux, mv baac mbuo se yiem naaiv mbuo maaih qangx yiem naaiv hnangv nor zoux. Se gorngv mv maaih norm za'eix, mv maaih naaiv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mingh duqv njoux naaic, mbuo daaih nduov baeng zaqc mingh tin-dorngh mi'aqv oc, mv zuqc guangc, mv zeiz ziangh hoc yiem naaiv oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbeix yiem the future, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ndau wuov Ging-Sou yiem Genesis ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, wuov nor ga'naaiv torngv gaengh mangc mv buatc. Ndau wuov hungh deix, hungh diex mbeix naaiv deix i norm mbeix biux mengh Tin-Hungh dingc ziangx hnangv naaiv nor zoux yaac oix siepv-siepv nyei zoux. Naaiv mbeix naaiv naaic, mbuo buatc yiem Ging-Sou naaiv, ndau wuov Tin-Hungh yaac ndau wuov biux mbeix mingh taux mv sienx nyei mienh oc. Hnangv yiem Ging-Sou naaiv, yiem naaiv Joseph, Tin-Hungh mbeix naaiv bun ndau wuov Pharaoh, Pharaoh hungh oc. Liuz Tin-Hungh bun ninh i norm mbeix, oix mv deix nyungc-nyungc cuotv daaih yiem wuov ndaangc oc. Liuz oix zuqc hnangv nor cuotv daaih. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndau wuov Tin-Hungh zoux nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei mbeix, bun mbuo mauv nyei, ndau wuov mv gunv gorngv sienx nyei mienh, Tin-Hungh yaac haih biux mbeix bun ninh mbuo duqv hiuv duqv buatc ei jienv naaiv zoux. Da'hmz nyungc, mbuo nyei mbeix, ndau wuov defines me. Mbuo nyei mbeix naaic haih hinc duqv mbuo nyei ndau wuov maengc horpc zuqc hnangv haaix nor wuov oc. Mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih naaiv naaic, ndau wuov yiem Tin-Hungh bun nyei, yiem mbuo mbeix, yiem mbuo hnamv cuotv nyei, yiem mbuo zoux nyei naaiv, ndau wuov biux mengh taux gorngv mbuo naaic dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix dauh mienh oc. Mbuo mienh naaiv mv fih hnangv oc, weic zuqc mbuo zoux nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo mauv nyei naaic mv fih hnangv. Aengx nor dongh naaiv yietc zungv mbuo mauv nyei, mbuo nyei mbeix, mbuo zoux nyei naaiv hinc dongh mbuo naaic haaix nyungc mienh, haaix dauh mienh oc. Liuz nor, maaih ziex nzunc hnangv jangx gorngv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo mv maaih mbeix, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei mbeix daaih gan, daaih longc, dorh daaih ginv oc, horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux nor, mbuo benx hnangv ndau wuov dingx laaih mienh yiem naaiv baamh gen nor oc. Mbuo mv maaih ndau wuov direction, gorn-baengx mingh haaix, mbuo mv maaih ndau wuov horpc zuqc haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux. Mbuo daaih haaix zanc ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei fiem-fingx eix leiz haaix zoux nor zoux, mv zoux nor sueih binc. Naaiv mbuo se la'guaih yiem hnangv. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh za'eix bun mbuo oc. Tin-Hungh za'eix bun mbuo naaic maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih za'eix nyei, mbuo horpc zuqc ei jienv naaic zoux. Aengx liuz nor mbuo zipv mv duqv, mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo benx dingx laaih mienh. Liuz mbuo mv maaih definition yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zieqv duqv gorngv mbuo haaix dauh, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc. Liuz hnangv jangx Ging-Sou gorngv ziangx, ninh zeix mbuo daaih, ninh bun ziangh za'eix mbuo, mbuo yaac lorz mv buatc zoux, mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Nor mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv I^saa^laa^en nor, ninh mbuo biaux cuotv I^yipv nor, ndau wuov yiem wuov deic-bung-huaang jiex mingh jiex daaih hnangv, lorz mv buatc jauv mingh. Nor Tin-Hungh mv oix mbuo ndau wuov naanc yiem naaiv baamh gen ndongc naaic lauh. Tin-Hungh oix mbuo zieqv duqv, liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo yaac haih duqv hlo yiem lingh wuonh. Aeqv, liuz mbuo yaac haih tengx duqv zunh nyei kuv fienx, mbuo yaac haih tengx duqv ganh dauh. Naaiv se longx haic nyei nyungc-nyungc orqc. Ninh mv zeiz bun mbuo daaih yiem jienv naaiv liuz hnangv deix laai mienh jiex mingh jiex daaih naaiv deic-bung-huaang hnangv orqc. Ging-Sou nyei waac yiem Matv^taai Sou 6 zaang 22, 23. M'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc orqc. Naaiv se gorngv taux mbeix, mbuo nyei m'zing orqc, daaih beiv mbuo nyei mbeix naaic, ndau wuov dorh mbuo, mbuo nyei m'zing naaic zoux ndau wuov hnangv dang nor, njang bun mbuo nyei sin haih mangc duqv buatc mingh haaix. Liuz nor fih hnangv nyei orqc. Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Aeqv, liuz mbuo mv maaih mbeix, mbuo nyei mbeix naaic mv njang, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei za'eix naaic, ndau wuov mv njang nor, mbuo lorz mv buatc haaix nyungc daaih tengx mbuo ziangh maengc. Aeqv, mbuo hnangv deix laai nor, yiem hmuangx hnangv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Hnangv nor mbuo mv oix mbuo nyei za'eix, mv oix mbuo nyei maengc, mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, mbuo mv oix yiem hmuangx. Mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo nyei m'zing haih njang daaih, haih lorz duqv buatc, bun mbuo nyei za'eix, bun mbuo nyei mbeix dongh horpc zuqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo wuov, liuz nor mbuo nyei maengc mbuo se haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh, haih zoux duqv ninh nyei kuv sic, haih tengx duqv ninh, mbuo yaac haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz mbuo yaac haih ndau wuov zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyungc-nyungc yietc zungv orqc. Hnangv naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo baamh mienh mbuo doqc sou, mbuo doqc history, mbuo mingh hungh yienh mbuo doqc history, mbuo buatc ziex dauh nernh haic nyei janx orqc, famous janx, maaih deix fin-saeng, maaih deix engineer, maaih deix za'eix mienh, maaih ziex nyungc longx haic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaiv zeix daaih dauh dauh naaic fih hnangv nyei. Mv baac zoux haaix nyungc dongh mv deix famous nernh haic nyei janx naaiv naaic, ninh mbuo zoux duqv cuotv banh zeic ndongc naaiv hlo ndongc naaiv longx. Orqc, yie sienx gorngv ninh mbuo nyei mbeix gengh ndau wuov longx haic, ninh mbuo yaac maaih conviction. Orqc, haaix nyungc ninh mbuo hnamv taux ninh gengh oix ei jienv zoux. Mbuo dorh daaih mangc yiem naaiv Seattle nyei buonv-deic yiem naaiv orqc, mbuo mangc ziex dauh za'eix longx haic nyei mienh. Hnangv ndau wuov Jeff Bezos mbuo, ninh mbuo zoux Amazon fai Bill Gates zoux duqv Microsoft fai ziex nyungc, Paul Allen mbuo Microsoft ziex dauh naaic. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo maaih mbeix taux gorngv, o, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc, ninh mbuo gengh mv bungx guangc, ninh gengh mangc jienv zoux taux cuotv daaih orqc. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh dauh dauh cuotv seix daaih naaiv fih hnangv nzengc. Aeqv, dongh mv deix naaiv mbuo zoux duqv cuotv banh zeic longx haic naaiv weic zuqc ninh mbuo nyei mbeix longx, ninh mbuo gengh mv bungx guangc, ninh mbuo mangc jienv zoux. Hnangv nor gorngv taux naaiv orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo dauh dauh, mbuo yaac haih zoux duqv cuotv banh zeic longx haic nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac ei jienv zoux, mbuo mv bungx guangc. Gauh camv naaic mbuo nza'heix taux mbuo ndorm muonz nyanc hopv nyei, mbuo duqv longx nyei, aeqv, liuz dongh mv deix nyauv jienv mbuo camv gorngv liuz mbuo za'naaic longc mv maaih ziangh hoc mingh zoux gauh longx wuov. Hnangv nor bun mbuo zieqv duqv, zieqv duqv daaih liuz mangc gaax mv zaih. Fanh mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv baamh gen ziangh hoc nor mv zaih. Nor, nduov orn hnyouv mbuo, ndoh saaix mbuo yietc zungv juangc jienv zoux. Weic zuqc maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv haih ginv oc. Mbuo mv haih ginv gorngv mbuo cuotv seix yiem haaix, mbuo mv haih ginv gorngv mbuo haaix zanc cuotv seix, mbuo mv haih ginv gorngv mbuo domh mienh haaix dauh. Mv baac mbuo yietc nyungc mbuo haih ginv hnangv gorngv, mbuo haih ginv mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv deix naaiv mbuo ginv daaih. Aeqv, se gorngv mbuo gengh zorqv mbuo nyei ziangh hoc daaih gengh mangc jienv, bungx hnyouv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, hnamv ninh, doqc Ging-Sou, ninh haih bun za'eix mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei mbeix yiem mbuo maengc hnangv haaix nor, liuz mbuo haih zoux duqv cuotv wuov banh zeic longx haic oc. Yaac zoux daaih doix zuqc, doix duqv horpc dongh ninh paaiv daaih bun mbuo wuov, doix duqv horpc Tin-Hungh nyei mauv yiem mbuo nyei maengc wuov oc. Liuz, Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv, ndau wuov, mbuo mauv naaiv, mbuo mauv naaiv liuz nor, ei mbuo nyei sienx fim Tin-Hungh haih zoux duqv cuotv. Hnangv nor naaiv, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ninh haih zoux cuotv bun mbuo. Mbuo nyei mbeix bun mbuo maaih qaqv mingh wuov ndaangc fih hnangv nyei oc. Ndau wuov, se gorngv mbuo mv maaih naaiv, mbuo mv maaih mouz deic, mbuo maiv lamh hnamv nor, mbuo mv haih maaih qaqv mingh wuov ndaangc. Naaiv ndau wuov Baulo ninh duqv gorngv taux oc, ninh gorngv taux gorngv, ndau wuov, yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yie maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Baulo ninh nernh haic nyei yietc dauh fin-saeng yiem New Testament naaiv, ninh zoux duqv ndongc naaiv mv baac ninh zungv gorngv deix waac oc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Hnangv naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh ginv mbuo mi'aqv. Mbuo gengh oix zuqc ndau wuov mangc jienv oc mingh. Liuz aac, gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux duqv nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix mingh wuov ndaangc naaic, mbuo zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic. Mbuo baamh mienh gauh camv maaih nzunc baav naaic, nyungc baav mbuo zoux cuotv daaih naaic, mbuo yietc liuz mv haih bungx, mbuo mv haih la'kuqv, mbuo dorh daaih ndoh jienv mbuo. Jiex daaih nyei jauv lauh liuz nor, bun mbuo ndoh jienv mbuo nor, aqc duqv bun mbuo mingh wuov ndaangc. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, mbuo tiux mingh wuov ndaangc naaic, maaih hmei maaih ziex nyungc ndoh jienv mbuo zaux naaic, mbuo ndongc haaix longc qaqv yaac aqc duqv mingh. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh ninh guangc mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc mbuo zoux mv horpc, mbuo tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh guangc liuz, maaih ziex nzunc mbuo ganh mv guangc mbuo ganh nyei. Liuz nor mbuo ndoh jienv mbuo, bun mbuo ei naaiv Baulo ninh gorngv taux gorngv, ndau wuov la'kuqv nzengc jiex daaih nyei mangc jienv wuov ndaangc mingh. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih haih focus, haih bun, ndau wuov mv duqv bun wuov ndaangc nyei jauv daaih, nqa'haav jiex daaih jauv naaic nyauv zuqc mbuo oc. Yiem 13 ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic oc. Hungx jienv wuov ndaangc mingh, focus, mv duqv bun jiex daaih nyei jauv ndoh zuqc mbuo. Bun mbuo hnangv nor naaiv fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mangc ga'naaic mingh nor, mbuo mv maaih ziex nyungc nyauv liuz nor, bun mbuo focus liuz nor, mbuo gauh maaih qaqv. Mv gunv gorngv mbuo baamh mienh haiz henv naaic baac, maaih ndau wuov hnangv mbuo tiux naaic, maaih haaix nyungc daaih nyauv jienv mbuo nor, mbuo daaih haiz tiux mv ndongc dongh mbuo mv maaih ga'naaiv daaih ndoh zuqc mbuo wuov nyauv oc. Janx waac gorngv prioritize. Mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc nyauv gorx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc haih daaih ginv, haih mbaih duqv horpc oc. Liuz mbuo mv haih nyungc-nyungc zoux nzengc, mbuo yaac mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc ndau wuov bun ganh dauh a'hneiv mbuo oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc fai ziex dauh daaih oix mbuo zoux ziex nyungc bun ninh mbuo. Nor mbuo zuqc haih ginv duqv horpc. Liuz mbuo zuqc haih ginv dongh haaix nyungc jienv, haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc mv longc jienv. Liuz nor mbuo se daaih haih focus, hnangv nor mbuo se daaih haih zoux duqv cuotv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei wuov. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, weic naaiv yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc, mangc mv buatc, nziaauc, dingc nziaaux, dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz-juonh mborqv nziaaux oc. Naaiv ninh gorngv taux athlete ninh mborqv jaax naaic, ninh gengh mangc jienv mienh mborqv fai hnangv oc. Ninh mv zeiz la'guaih hnangv mborqv nziaaux naaic, mborqv mv buatc, mborqv mv haih hingh fai mborqv mv duqv hnyouv oc. Naaiv mbuo nyei maengc, Mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux hnyouv naaic mbuo gengh zuqc focus, mbuo gengh zuqc mangc jienv zoux. Mv zeiz nor mbuo zoux ziex nyungc daaih naaic hnangv la'guaih ndau mborqv mueiv janx guaih mborqv nziaaux nor naaic, meih mv haih mborqv mv zuqc haaix dauh. Mbuo maaih mbeix, mbuo maaih za'eix, mbuo maaih plan, mbuo maaih dream. Naaiv bun mbuo haih longc mbuo sienx fim hlo jienv mingh, henv jienv mingh. Mbuo dauh dauh nyei maengc naaic mbuo zuqc mauv nyei. Oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mbuo mv zeiz ndau wuov duqv njoux daaih yiem jienv naaiv sueih yiem, sueih nyanc yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix zuqc dongh haaix nyungc mv nangc haih mv baac mbuo horpc zuqc zoux naaic, mbuo horpc zuqc mingh zoux. Liuz mbuo hoqc jienv mingh, haih jienv mingh, camv jienv mingh oc. Hnangv yie mbuo jiu-baang mienh gox naaiv ziex dauh, yie mbuo mv duqv mingh ndau wuov doqc jiex sou cuotv daaih mingh zoux fin-saeng. Mv baac yie mbuo horpc zuqc zoux, yie mbuo yietc zungv ndau wuov gapv jienv doic zoux, haih mbu'ziex zoux jienv mingh dorngc liuz mbuo zieqv duqv dorngc liuz mbuo haih zuotc jienv mingh, haih hlo faaux. Mbuo jiu-baang mienh mbuo dauh dauh horpc zuqc hnangv nor zoux. Dongh mbuo haih mbu'ziex naaic mbuo horpc zuqc mingh zoux. Mv zeiz mbuo mv zoux liuz nor mbuo yaac mv haih hlo. Maaih ziex nyungc naaic mv gunv gorngv mienh njaaux mbuo ndongc haaix, ndau wuov show mbuo, mbuox mbuo ndongc haaix, mv baac mbuo mv ganh mv zoux naaic mbuo mv hiuv, mv haih oc. Liuz nor mbuo zoux kouv naaic mv nangc mbiaangc mv baac zoux jienv mingh, ninh haih jienv mingh, camv jienv mingh oc. Naaiv mv norm principle apply to mbuo dauh dauh yietc zungv oc. Mv norm za'eix naaiv mbuo dauh dauh haih zieqv duqv liuz nor, orn hnyouv meih mbuo dauh dauh maaih ziex nyungc naaic mbuo haih zoux nyei. Liuz daauh dangh naaic mv nangc mbiaangc lorqc, aqc nyei, kouv nyei, mv baac mbuo horpc zuqc. Janx waac naaiv ninh gorngv, ndau wuov stretch, baeng mbuo nyei sienx fim oc. Baeng liuz mbuo sienx fim se daaih wuonv, se daaih henv. Liuz nor, ndau wuov orn hnyouv meih mbuo dauh dauh, dongh haaix nyungc mbuo gamh nziex taux, mbuo haiz oix zoux nyei mv baac gamh nziex taux wuov, mv duqv gamh nziex. Mbuo zoux jienv mingh, mbuo haih jienv mingh, henv jienv mingh. Liuz naaiv yaac bun mbuo zieqv duqv taux se gorngv ndau wuov mbuo maaih sienx fim, liuz maaih lamh hnamv nor, ndau wuov mbuo haih zoux duqv cuotv, mv gunv gorngv haaix aqc. Ndau wuov Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Ei mbuo nyei sienx fim oc. Liuz ndau wuov Tin-Hungh haih zoux bun mbuo. Liuz nor maaih ziex nzunc mbuo haih sienx fim, ndau wuov faix mv henv, mv baac Yesu ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo zungx jienv daamv, liuz mbuo sienx fim, ndau wuov hlo faaux henv, mbuo ei jienv zoux, mbuo haih duqv nzengc. Naaiv Yesu nyei waac bun mbuo, orn hnyouv mbuo. Da'juov nyungc, ndau wuov mbuo maaih mbeix naaiv, maaih mouz deic naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc, mv baac mbuo haih zoux duqv mingh. Se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo yie buangh zuqc aqc naaic, mbuo tuix bouc mi'aqv. Mbuo maaih jienv liuz mbuo buangh zuqc, mbuo zungv haih oix tuix bouc aqv. Aeqv, meih mbuo mv maaih nor, yie buangh zuqc naaic, daaih janx waac gorngv forget it oc. Mbuo longc mv maaih haaix nyungc mauv naaic, yie buangh zuqc aqc naaic, mbuo daaih biaux mi'aqv oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv mbuo longc-longc daaih hnamv aqv. Haaix nyungc naaic mbuo mauv jienv oix zoux nor, mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv nor, ndau wuov mbuo mv gaengh bungx guangc, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv mbuo mauv jienv nyei. Aeqv, mbuo mv maaih haaix nyungc mauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih haaix nyungc mbeix yiem mbuo nyei maengc oix zoux nor, mbuo yie buangh zuqc nor, hnangv jangx gorngv nor, forget it, mv oix zoux, mv oix mingh nyauv oc. Hnangv nor naaiv se bun mbuo zieqv duqv gorngv mbeix yiem mbuo nyei maengc naaiv haih tengx duqv mbuo, ndau wuov mv bungx buoz-zaux, mv bungx guangc, liuz ndau wuov haih zoux jienv mingh. Maaih ziex nzunc oc, zinh ndaangc daaih gorngv taux loz-hnoi yiem World War II wuov, Hitler oc, ninh mbuo dorh wuov I^saa^laa^en Mienh mingh ndau wuov daix wuov, maaih ziex dauh yiem ninh mbuo ndau wuov camp wuov, ndau wuov haih naanc duqv, haih diev duqv, weic zuqc ninh mbuo nyei mbeix, ninh mbuo nyei mauv naaic gengh wuonv haic, liuz ninh mv bungx guangc, liuz setv mueiz ninh mbuo se naaic mv zuqc daic, haih mbiauz duqv cuotv. Yaac duqv gorngv taux gorngv mbuo yiem loh naaic, maaih ziex dauh yiem loh wuonx 30 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx naaic, se gorngv ninh mbuo maiv lamh hnamv, ninh mbuo mv maaih mbeix yiem ninh mbuo maengc nor, setv mueiz naaic ninh yiem naaic loh se naaic daic mi'aqv. Daic naaic mv zeiz daan buonv-sin daic hnangv, lingh wuonh yaac daic mi'aqv. Mv baac wuonv nyei wuov dauh, maaih lamh hnamv nyei wuov dauh nor, mv gunv gorngv ninh oix zuqc wuonx loh haaix lauh, mv baac ninh doqc sou, ninh daux gaux, ninh maaih lamh hnamv, setv mueiz ninh cuotv daaih ninh benx siang-kuv mienh, yienc nyei mienh mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo se daaih buatc maaih ziex dauh maaih deix yiem loh cuotv daaih naaic gauh benx kuv mienh. Weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo zieqv duqv, ninh duqv pangx liuz, ninh duqv diev liuz, se ndo wuov haaix nyungc naaic mbuo duqv buangh liuz aqc nyei naaic, mbuo hingh jiex fai mbuo duqv cuotv daaih nor, mbuo benx gauh henv nyei mienh mi'aqv. Ging-Sou ninh yaac duqv gorngv taux naaiv oc. Ndo wuov ninh dorh daaih beiv taux hnangv jiem wuov duqv zinx liuz wuov, ninh gauh cing oc, gauh longx. Maaih i buo nyungc hnangv siangx naaiv ndaauv nyei, mv baac longc jienv nyei oc. Liuz da'ziepc naaiv bun mbuo zieqv taux gorngv ndo wuov, mbuo longx haic nyei mbeix naaic, mbuo haih mingh orn duqv ganh dauh nyei hnyouv. Naaiv se longx haic bun mbuo Giduc mienh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh mv gaengh duqv seix norm mueiz, mbuo oix zuqc zoux taux duqv seix norm mueiz oc. Mbuo zoux nyei kuv sic bun mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz haih orn duqv ganh dauh nyei hnyouv. Naaiv se gengh longx haic bun mbuo, yaac hnangv jangx gorngv nor, it's a good feeling oc. Mbuo horpc zuqc Giduc mienh naaic hnangv nor, hnangv nor se daaih jangx jiez gorn wuov mbuo gorngv taux gorngv mbuo laanh dengv laanh, laanh ceix laanh, weic zuqc maaih ziex nyungc yie haih zoux, ganh dauh mv haih zoux. Maaih ziex nyungc ganh dauh haih zoux, yie mv haih zoux. Liuz ninh mbuo zoux daaih longx haih orn duqv nyei hnyouv, yie mingh tengx ninh mbuo zuotc. Yie haih zoux duqv orn duqv ganh dauh nyei hnyouv, longx hnyouv haic oc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor, Tin-Hungh bun za'eix mbuo, bun mbeix mbuo, bun cong-mengh, bun banh zeic mbuo naaiv, mbuo horpc zuqc hnangv nor daaih daaih longx. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih benx gorngv wangc siangx nyei jiu-baang, mbuo se daaih benx mbuo Ziouv Giduc nyei kuv mienh. Naaiv Tin-Hungh za'eix bun mbuo, naaiv se gengh longx haic. Janx waac gorngv, if your goals are good, you will be respected. Haaix dauh jienh lorz zoux longx nyei jauv ziouc duqv mienh taaih oc. Mbuo taaih mienh mv zeiz mbuo, yiem naaiv baamh mienh naaiv, mbuo buatc haaix dauh zoux longx naaic, mbuo za'gengh taaih ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv oc. Longx nyei jauv naaic yiem haaix daaih? Longx nyei jauv naaic yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Naaiv mienh mv zeiz daan taaih mbuo hnangv, mienh naaic taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv longc mengh dauh oc, mv baac naaiv se gengh longx nyei jauv, Tin-Hungh yaac a'hneiv naaiv nyei. Mbuo zoux naaiv, mbuo mv zeiz gorngv zoux oix mienh taaih mbuo, mv baac mbuo zoux longx nyei jauv naaic ninh nyei result bun mienh taaih mbuo yaac mienh taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv longx haic bun mbuo oc. Yaac ndo wuov mv zuqc gorngv nyaiv, mbuo yaac mv zeiz gorngv maux liuz mbuo zoux naaiv bun mienh taaih mbuo, mv zeiz hnangv nor bieqc hnyouv oc. Mv baac naaiv se gengh longx haic bun mbuo oc. Mv baac haaix dauh lorz orqv nyei sic, wuov dauh ziouc zuqc orqv nyei sic aqv. Hnangv nor naaiv, mbuo mv oix mingh zoux orqv nyei sic daaih, ndo wuov hoic zuqc ganh dauh, hoic zuqc mbuo ganh ndaangc, liuz yaac bun ganh dauh ndo wuov mv haih taaih mbuo oc. Yie zien nyei maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo baamh mienh mbuo mv duqv yunh nzengc, mv baac mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo tiuv dieh nzunc mbuo buangh zuqc norm ziangh hoc fai norm qangx mbuo aengx ndo wuov aengx zoux nzunc oc, ei jienv naaic dorngc. Liuz aqv, hnangv nor naaiv mbuo maaih mbuo nyei mbeix, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei mbeix za'eix zoux nor, mbuo zuqc maaih ndo wuov self discipline hnangv nor gorngv bei. Ndo wuov gunv duqv ganh oc. Mbuo maaih gunv duqv ganh weic zuqc mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nor, mbuo mv zuqc gunv mbuo ganh oc, zoux hnyouv ei mbuo nyei hnyouv zoux. Mbuo ei Tin-Hungh nyei mbeix zoux nor, mbuo oix zuqc gunv duqv ganh. Tin-Hungh yaac bun qaqv mbuo, bun noic mbuo haih gunv duqv mbuo ganh. Liuz Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh bun haaix nyungc mbuo zoux naaic, ninh aengx bun qaqv mbuo caux jienv. Ninh mv zeiz kungx bun za'eix hnangv oc. Ndouh saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh beiv taux ndo wuov athlete, ndouh saaix nyei mienh. Duqv gorngv jiex daaih gorngv hnangv ndo wuov ndouh saaix nyei mienh mingh ndau Olympics wuov naaic, ninh mv zeiz gorngv ndo wuov ih hnoi jiez sin daaih, o, yie oix mingh, mv zeiz. Ninh mbuo train, ninh mbuo maaih self discipline, ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo ganh jiez sin nziouv. Mv zeiz ndo wuov zieqv orv nyanc oix junc hnangv hnoi nor, liuz ninh mbuo maaih qaqv, liuz ninh mbuo daaih haih mingh borngz duqv hingh oc. Liuz gunv duqv ganh, liuz houx nqaang nyei sic, sin, houx nqaang nyei sin henv weic duqv norm ningv, ninh yaac haih weic, ningv yaac haih waaic nyei. Mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Nor, daaih beiv taux gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux duqv nyei haih waaic nyei, mbuo mauv Tin-Hungh nyei mbeix zoux cuotv Tin-Hungh nyei za'eix longx naaic yietc liuz mv haih waaic. Mbuo mingh tin-dorngh mbuo zuqc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei ningv yiem wuov tin-dorngh yietc liuz mv haih waaic. Ok, hnangv mbuo gorngv nor, nqa'haav laai aqv, m'zing njang deix fai? Nduov wuov, Tin-Hungh nduov wuov nyei mbeix yiem mbuo nyei maengc naaiv se nduov wuov Singx Lingh nyei zingh nyeic oc. Singx Lingh nyei zingh nyeic nduov wuov bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv naaiv yiem Gong-Zoh Sou. Naaiv Bide ninh zunh doz daauh nzunc yiem naaiv, ninh duqv hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dorh yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix dengv yie douc waac. Meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc yaangh nyei sic. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Yiem wuov deix hnoi yie yaac oix dorh, yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun yie nyei m'jangc bou, m'jangc sieqv. Ninh mbuo ziouc dengv yie douc waac. Naaiv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo, bun mbuo zoux ninh nyei kuv sic, douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ninh gorngv naaiv cover nzengc mbuo yietc zungv oc. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei bou, ong-gox mienh, mbuo mbeix Tin-Hungh nyei mbeix, mbuo zuqc zipv duqv, zuqc zieqv duqv naaiv. Nor bun mbuo yaac zieqv duqv. A'jang gorngv taux wuov, yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gaengh koi jienv nyei. Aengx mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv, mbuo mv horpc zuqc dingh. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox ndongc haaix, mbuo maaih mbuo nyei buonc, maaih mbuo nyei mbeix, mbuo horpc zuqc zoux. Tin-Hungh bun ziangx oc.